Йытӑсен тупӑшӑвӗ. Кун йышши ӑмӑртӑва Чӑваш Ен пӗрремӗш хут йышӑнчӗ. Старта 35 ушкӑн тухрӗ. Все хорошо, молодцы, отходим, спокойно, молодец, Кэрри, молодец. Кӳлевре йытӑсем 5 ҫухрӑм таран чупрӗҫ. Йӗлтӗрпе ҫуна кӳлнӗ ушкӑнсем пӗринчен пӗри мала тухассишӗн ӑмӑртрӗҫ. Тупӑшакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, ку спорт тӗсӗнче хӑйне евӗрлӗхсем нумай. Чӗр чунсен кӑмӑлне шута илмелле. Вӗсем ҫӗкленӳллӗ пулни ӑмӑртура мала тухма пулӑшать. Ҫавӑнпа тупӑшу пуҫланиччен ҫӑмламаскерсене ачашлаҫҫӗ, ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма кӑмӑлӗсене ҫавӑраҫҫӗ. Лайкӑсен, маламутсен, хаскисен ултшар йытӑран тӑракан ушкӑнне ертсе пыма уйрӑмах йывӑр. Кашнин кӑмӑлне тупмалла. Давай, давай, давай! Молодцы! Чӑваш Ене Дзержинск, Хусан, Чӗмпӗр, Киров тата ытти хуларан тӑватӑ ураллӑ спортсменсем ҫитнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ретӗнче тӑватӑ ураллисене чунпа юратакансем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев.